Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam w domu przyjęć Kalimera. Dzisiaj my są w Lyskach. Gości nas pani Daria, wiecie jak sam jest fajnie. Tak samo uważają nasi goście i tak samo uważał Ewa z firmy Berger, kiero już tam coś waży. Zaraz do niej pudyby obejrzymy się pierwszo śpiewka i zaraz do was wracamy. Zaczynamy. Nie mam roboty, nie mam pieniędzy. Szlagery piszę, żeby wyjść z nędzy. Składam do kupy słowa i dźwięki. Najciężej pisać wesołe piosenki. Pisać wesołe piosenki. Dzwonili do mnie z firmy płytowej. Co żech im sprzedał szlagry gotowe. Że nie zapłacą, nie mają z czego. Kozali pisać coś wesołego. Pisać coś wesołego. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym oklaskają i lubią go na koncie jakoś forsa mo. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym oklaskają i lubią go na koncie jakoś forsa mo. Baba mi ciepła i rozwód w toku. I alimenty większe co roku. Adwokat drogi, nie ma tańszego. Trzeba napisać coś wesołego. Pisać coś wesołego. W ciemnej ulicy bandzior mnie dorwał. Zegarek zebrał, pieniądze porwał. Jak mnie już skopał i złamał ręka, to powiedział: napisz wesoło piosenka, napisz wesoło piosenka. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym oklaskają i lubią go na koncie jakoś forsa mo. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym oklaskają i lubią go na koncie jakoś forsa mo. Jeden kopidą moduś robota. Kopie i grzebie nawet w sobota. Jak mnie zobaczył, no swetar w rękach i go do napisz wesoło piosenka, napisz wesoło piosenka. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym oklaskają i lubią go na koncie jakoś forsa mo. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym oklaskają i lubią go na koncie jakoś forsa mo. I na koncie jakoś forsa mo. I na koncie jakoś forsa mo. No. Witam Was wszystkich bardzo pięknie z domu przyjęć Kalimera. Szlagry są, wice są i no nie ma Pawła. Muszę zaczynać bez niego. Bo dzisiaj się wybieram na babski cumber i mi się trochę śpieszy. A mam mi przywieźć wszystkie produkty. Mam nadzieję, że dojedzie. Ja sobie wylewam oliwa z oliwek. Cisna, obejrzyj, jaki ją mam Ja szczęśliwą już Boże miała roztomili. strach. No bo kto musiał poukładać, wiesz, jak ja by ci to nosił, to bych to nosił, a tak, rozumiesz, ty mi to wszystko zrobisz, ja się to tu położę i ci tym odjada zaś. Dobra. I no jeszcze nie wiem, co będziesz robić. No dzisiaj robimy na babski cumber taką fajną sałatkę. Powiem, że tak powiem light. Light, no i richtig mamy light, bo tomaty light, rozumiesz, ta polędwica to też nie ma tłuste. Ty co, to może zimniok? No taki ziemniak, wiesz? Fajny, nie no, godej, co to jest? Mango. Mango, właśnie, mango też je light, jakby kto nie wiedział. I co? Filet z kurczaka daję na patelnia. Ja?
Przyprawię rozmarynem. O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Mam ci tak śpiewać? ku Możesz, temu, czy nie? jasne, jak najbardziej. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Koniec śpiewania, bo... Dobra, jak żeś skończył śpiewać, to No. zaleć mi no po łyżka. Je, rucha, już leca połyszka. Leca! A my sobie przygotujemy na talerzu rukola. Ewa, ida z tą łyżką, wiesz? Ja, poć. Tako styknie? Styknie, fajno. Obejrzyj, jako jo jest wydajno, rozumiesz, i porządno pomoc kuchenno. Bardzo się cieszę. Nie chcielibyście mnie nająć, kaj tam w jakim No słuchaj, was wiesz co, bistro, no, albo mógłbyś co? kiedy co uważyć, no nie powiem, że nie. Ja se Uważa. to tu dom, wiesz, Na prima aprilis uważa, wiesz? To będzie taki coś, czego jeszcze żaden nie widział. Bo jo umia ważyć, wiesz? to mieszaj jak umiesz. No nie każdy to umieś. Ja se mango pokroja w międzyczasie. Ważymy. Daj tam trochę soli i pieprzu, ja? Czekaj, jeszcze tego nie skończył mieszać, a ty mi już Widzisz, no, sól. kucharz musi, wiesz, o wszystkim pamiętać. Ja. I oni ma kucho, że pomoc kuchenno. Czekaj, już to poobracam, no. Długo się to musi tak No, piec, smażyć? musi. Długo? Żeby było fajnie, żeby było wysmażone. No bo je głodny, ty mi powiedz, kiedy by daj od. Ale to jest babsko sałatka, dzisiaj nie dostaniesz. To nie dość, że muszę lotać po łyżki, jeździć takimi wózkami, solić, rozumiesz, to jeszcze im powiesz, że tego nie by daj od. Dobra. To jak się to obsługuje, taki wichajster? Taki Kręć, coś, kręć, nie? ja. Kręć. Kręcimy. Dobra. Tak, rychtyk, to wam muszę powiedzieć, że to fajnie wunio. Fajnie wunio, wygląda jeszcze lepszy. Co to tam dowoż, no bo No ty Aha, ty- ziemiok, wiesz? ten zimiok taki, ja? Ja. Słuchaj, mnie się to już tu tak zaczyna dość fest To zmniejsz troszeczkę smażyć. ogień. Nie, ja to pomieszam, Ja. wiesz? To będzie fajne. Ja. I mieszamy. Tak, co mi tego nie spolisz? Do Jeruna, ty. Się starosz, rozumiesz. Przypolone też je dobre. Teraz sobie pokroimy koktajlowe pomidorki. Ty wiesz, ja muszę dawać pozór, bo jedzie już do nas zespół Szlagier Maszyna, co by jo się koszule tej moi Co łoberhymdy. byś się nie ufifruł, ja? Ja, potem jak by da wyglądał goście przyjdą, a ja by da siedział jak taki szlampok. Wiesz co, jak ty by krejesz te tomaty, ja ci zrobię sam trochę porządku, Ja, zrób. żebyś też miała na tym stole, wiesz, trochę oddechu. Będziesz co potrzebować z kuchni, Nie, już wszystko mamy. to ida nazot. Powiedz mi taką rzecz, komu ja mam rachunek przysłać za te przynoszenie i wynoszenie rzeczy? No chyba nikomu, wiesz, Żaden, Paweł. nie Chyba odzywo nikomu. się, jak ja go o rachunku, to się nie odzywo, obejrzyjcie. Obejrzyj, jak fajnie układą pomidory. Ja z tamtej strony stoła źle słychać, powiedz, wiesz, jak się pytam o pieniądze. Nam o taką choroba, jak nieboszczyk mój starzik, ojciec od mojej starki. Słyszą, ale dej nigdy. Co go docie? Ja. Słuchaj, pomału ten kurczak by był, wiesz, ale pomału. Ale pomału, to dobrze, Ja. bo ja jeszcze nie ma gotowo ze wszystkich, wiesz? Niech on się sam rumieni. A ty co to krajesz, mozzarella? Mozzarella, To dokładnie. będzie dobre, ty. Mogę też przyjść na ten babski cumber, ja tam by Nie wiem, jak zaśpiewasz i zatańczysz, to my cię zaprosimy, słuchaj. Jak ja by zaśpiewał i zatańcował, wiesz, to bych nie jedna taka sałatka dostał. No, To widzisz. będzie rychtyk fajny. Tak, mozzarelka. Do tego jeszcze mamy szynka dojrzewająco. Ja opadał polędwica, obejrzyj. Się też A? człowiek byle czego dowie, wiesz? Bo myślał polędwica, a to jest szynka dojrzewająco. Oczywiście ino ją możecie kupić tako dobro w zakładach mięsnych burger. Ty ziom też tam kupiła? I ja ino tam kupuję, chłopie. Wiesz co, ja kwest lubię taki roztumańte sklepy, ale najbardziej lubię taki, kaj nie trzeba kupić, no idzie dostać, wiesz? To ja taki, powiedz mi, kaj taki są. No toż jak ty będziesz miała, to mnie powiesz, a jak ja znajdę, to ja ciebie powiem. Dobra. Słuchaj, to już chyba by było... Ja, to już jest gotowe. Ja się to sprawdza, czyś to dobrze zrobił. Wyłączać ci to? Wyłącz. Wyłączą. Jak to fajnie wunio.
Fajnieś to przypik, wiesz? W następnym programie ty będziesz chyba ważył. Słuchaj, te ręce, rozumiesz? To człowiek jednak musi się urodzić ze zdolnościami, wiesz, do takiego ważenia. I wykładamy pierś z kurczaka Mhm. w rozmarynie. Wszystkiego tego nie dam, trochę ci zostawia, wiesz? Ale to jeszcze trochę dej. Żeby to przynajmniej jako wyglądało, bo potem powiedzą, Polok zjadł wszystko w programie. Ja to i tak zjem, ale nie wszyscy muszą o tym wiedzieć. Tak. Ja. Na to sobie pokryjemy jeszcze cebulka. Krej, krej. Bo fajnie wygląda. To jest twoi zagródki, pra? Kaj w marcu, ale ci powiem, zima była lekko, to myślę, że cebula wartko na zagrodzie wyrośnie. I jeszcze na to posypiemy trochę słonecznika i trochę pestek dyni. Powiedz mi taką rzecz, czy ja już mogę z tym jechać? Nie, Bo? jeszcze trochę oliwy, Aha, oliwa z oliwek, dobro. ale delikatnie, bo to Ja. już wszystko ma tyle smaku. Mhm. No i wiadomo, troszeczkę soli, pieprzu. Ty się zaś musisz przelecieć. Leca po sól i po pieprz. Taka sałatka na babski cumber to jest rewelacja. A ku temu sól i pieprz, kiedy ją przyniósł. Jak co roku odlot, znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki kiero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Każdy przekonał się, że szpasują zaś je moc, masne wice i śmiech, bo szpontem z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok. Fajnie, żeście przyszli, no cóż, śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia,
cię anioł stróż. Zdrowiu, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Męsko część zespołu Szlagier Maszyna dziś z nami. To znaczy się ta piękniejsza część. Ty się dowiesz, żeby tu dziołchy były, wiesz, aby to słyszały. Dziołchy i tak to będą widziały w telewizji. Ja pamiętam, jak dziołchy były. Było to w karnawale, w poprzednim karnawale. Latoś karnawał jest krótszy. Łuński rok, jak żeście u nas byli, to był dłuższy i Marzena miała taki okulary, takie gwiazdy. Tak, nie? jak gwiazdeczka, tak, bo Marzena bardzo lubi się świecić. Bo oczywiście są w ogóle świecące takie gwiazdy. Tak. Nie? No tak ludzie gadają, to nie my. Tyś zagwiazdożył w Chorwacji, boś tam jeździł po szpitalach, nie? Tam Anazot. A no wiesz, gadali, żeby mógł wszystko zwiedzić, no to wszystko, nie? No to i zwiedził no ale po tak szpitale. już tak poza tym Szpital wszystko. W szpitalu też byłem, ale na szczęście wszystko już jest w porządku. Czyli jest Jestem, okej. tak. Będziecie grać. Będziemy grać. No Pan bo- miał inne plany. I to co będziecie grać? Bo tak, jak żeście u nas byli 12, a nawet więcej miesięcy temu, to żeście mieli teledyski, a teraz widzę, że przez rok żeście nie nagrali teledysku. Wiesz, całą energię, całą siłę włożyliśmy w tą naszą najnowszą płytę, która już niebawem się ukaże. No mamy nadzieję. Na połowę roku chyba Tak, będzie, na nie? pół roku No. tak właśnie celujemy. No, chcieliśmy troszeczkę wcześniej, ale jednak wiesz, to, że jednak mieszkamy od siebie trochę dalej, no, to powoduje te takie obsuwy czasowe, bo jeden może, drugi nie może, inny tak chce, drugi... Ja jeszcze mogę, a ty godaj za siebie. No ja się jowiarzę, ty zawsze możesz. No ale to właśnie przez to ten czas nam się tak trochę odwleka, ale płyta już jest, można powiedzieć, w 70% gotowa prawie. No. Także jeszcze troszeczkę, jeszcze tam te szlify, ostatnie szlify, jeszcze parę piosenek Mieliśmy zostało. kręcić teraz klipa, nie? Był taki Tak, fajny tak. pomysł na klipa, ale coś Ale tam nie było pogody, widzicie, sami widzicie, co się dzieje. Ale nie pogody, no, ale my takie to lokal specjalny my szukali i ciężko było z tym, no jak już coś nakręcić, to żeby to fajnie było, nie? Bo wy faktycznie macie ciężko, bo zespół jest cały z Górnego Śląska, ale jakby z dwóch krańców. Bo Ja. częściowo żeście są w Chorzowie, a częściowo żeście są po drugiej stronie okolice Kędzierzyna. Tak, A zgadza teraz się. jeszcze nam się powiększał zespół, nie? Bo jeszcze mamy i perkusisty, i basisty, ale to oni też tam są, bo Leon skąd jest? Z Chorzowa też? Leon jest z Chorzowa, a Erwin to tam głośno nie gdzieś- powie. Ja też z Chorzowa. Też jest z Ja. Chorzowa, a nie tak bliżej Sosnowca, aby... O kajta, nie. Erwin nie to porządny hop. No też, no to by go trzeba było poszpiegować, nie kaj tak rychtyk przebywał. A już my go wieźli do domu kiedyś. Ja? Ale to ciemno, bo nie pamiętam. Nie pamiętasz, Nie pamiętam. Ale jest, mocie taki teledysk o takim chłopie, co wszystko wie. Nazywa się Blokowy Szpieg. Jest. Obejrzymy? Chodź. Zapraszamy. No to już go puszczamy. Ja wszystko wiem, na ludziach się znam i o kultura mieszkańców dbam. Ty co niedawno kupią się bryka, to w domach głośno puszczą muzyka. A ten za ścianą, co nie lubi dzieci, to pędzi bimber i rozrzuca śmieci. Mnie to stresuje, bo chamstwa nie znosza, więc zaraz dzwonia i na nich donosza. Bo ja jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gra. Bo ja jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gra. Szkoda, że już podglądać nie mogę, od tego stania boli mnie noga. Siedza się w oknie i podsłuchuję, a potem wszystko skrzętnie notuję. Każdego dnia rano z tobą do boju, to mi zostało z tamtego ustroju. Kiedyś za młodu w Ormo służyłech i za szpiega się tam szkoliłech. Bo ja jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kole mnie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gra. Bo ja jest richtig blokowy szpieg,
wiem co się dzieje w kolębie. Co gorzy sąsiad w piwnicy, no to mi pasuje i to mi gro. Teraz się wszystko wokoło zmienią, nikt mej profesji już nie docenią. I od tego zmieniać nie potrzebuję, więc dalej chodzę i podsłuchuję. Bo jo jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kolębie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. Bo jo jest richtig blokowy szpieg, wiem co się dzieje w kolębie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. No ja. No i ja lubię. No muszę wszystko wiedzieć, to jest dobra robota. No a po co, że się tego uczą, no? Ja, takie coś to mi pasuje, no ja. Skąd wyście wzięli tego blokowego szpiega? No wiesz, to... Blokowy szpieg, Autobiografia. to Richtig u mnie w bloku, jak jeszcze, że mieszkał w bloku. Mieszkał taki jeden gościu tam na parterze, to był taki pieron, co Richtig wszystko wiedział. Ja? Wiedział, kto z kim łazi, kto z kim śpi, To- A miał, kto czym jest w piwnicy. a miał teczkę na ciebie albo nie? Tego to nie wiem, wtedy jeszcze był taki mały szpik, wiesz, ale powiem ci, że nie, był taki, no... O ludziach, którzy już poszli do Pana, się źle nie mówi, no ale wiesz, no, ludzie są różni. Fajny hop. Wiemy Fajny o co hop. chodzi i No. wyście wpadli na pomysł, żeby taką pieśniczka, taką śpiewka napisać. Ja. Blokowy szpieg to jest teledysk, który się fest podobał naszym widzom i na liście szlagierów po śląsku dość długo otrzymywał całkiem niezłe lokaty. Jak większość waszych śpiewek, muszę powiedzieć, że w zasadzie nie ma takich, które by nie chyciły. Jak wy to robicie? Oczywiście wiesz, no, My to mamy tak z przymrożeniem oka trochę robione, zawsze to jest trochę prześmiewne. I to można się ludziom podobał, nie? Bo to nie jest tak, nas tak trzeba brać trochę pół żartem, pół serio. Ja Się to, mówi, zawsze, nie? tak, no, zawsze tak się godo, jak jest kurde szlagermaszyna, to nie patrz co mówisz, nie? Bo tu może się zdarzyć wszystko. To u mnie możecie też napisać jakąś pieśniczkę po tym. Wiesz co, Ja. mówisz i masz. A czy to jest prawda, że wyście pewnego dnia szli w Chorzowie ulicą i szedł Jurek Cnota i wyście się go spytali, czy by u was w teledysku nie wystąpił? Ktoś mi tak godał. Wiesz co? Olek z Marzenką. Tak, to Olek z Marzenką właśnie nam opowiadali, że kiedyś tak się mijali, bo oni też tam gdzieś mieszkają blisko tego, że właśnie ty popatrzcie, ty Jurek, on teraz nie ma co robić, to może byśmy z nim tak, wiesz, parę słów tam zagadali, no i się Cnota zgodził, nie? Także to No Jurek fajny hop. tak. I wystąpił w waszym teledysku. Ja. I nawet z nami niekiedy na koncertach był. Coś tam widz powiedział, nawet z nami pośpiewał, nie? On też śpiewał z nami. tak. No nie, to fajny hop, to jest bardzo dobry aktor. Taki mi się wydaje trochę niedoceniony, wiesz? Ale byście go w teledysku docenili. No, ja. otwiera wasz teledysk. No ja tak Tak samo, chcę powiedzieć. jak i pierwsze części szlagermaszyny na wszystkich płytach właśnie jest tak zwane wejście smoka. To właśnie jest Wejście smoka, Jurek Cnota. Jak Jurek Cnota, ja. Teledysk, wszystko mu wyszło. Otwiero Jurek Cnota. Ja zgadzam się. No to teroski, ten teledysk. Otwiero Jerzy Cnota. Szlagier maszyna, wszystko mu wyszło. Posłuchajcie, boście tego jeszcze nie słyszeli! Wszystko mu wyszło, ole! Wszystko mu wyszło, ole! Jo wszelaki talent mam, jo w chałupie wszystko robię sum. Od tych rzeczy, że hebat powiadają, że mam goldę, a no ja złotoromiczka. Choćby i problemów sto, jo nie cofna się o krok.
Żonka zaś to chwoli se wszystkich w koło i do godorze. Zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło i śmieje się strzyga. Zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło, ach co za szpec. Takie chłopisko i no pocisko, to towarzysko, on pierwszo nie liga. Takiego chłopa to mamą. Wszystko mu wyszło, ole! Wszystko mu wyszło, ole! Do naszej karczmy Francik wczora w los. Do karczmy Francik w los. Co to mosieczka we łbie, a w górze nos. Co to mo w górze nos. Dodać zaczął swoje głupoty od kiery, aż się proszczą galoty. Hajdi, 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 a od nich się proszczą galoty. Waja, waja, będzie haja, zawsze klapiąc raz, bo będzie źle. Waja, waja, będzie haja, o takie gotki kwasi piwko się. Waja, waja, będzie haja, zawsze klapiąc raz, bo będzie źle. Waja, waja, będzie haja, o takie gotki kwasi piwko się. Szlagier, maszyna, róż o słupie zaś. Trochę będzie skrzytać, ale więcej grać. Co to będzie dziś obejrzysz i do oko zbrusz. Na poważnie z nami Hani róż. A kiedy już skończy się show, każdy wspomnienie też fajne będzie miał. Szlagier, maszyna, zaś się turło dziś i bez dodania razem z nami dziś. A kej poczujesz chłopie, żeś już wielki as, to zapamiętaj, że to szpas. Kej widzisz jak ty wielki as, poszteluj chłopie, że to wszystko szpas. To szpas, to szpas, to ja! Wam też wszystko wychodzi tak jak w tym teledysku? Żebyś wiedział, że wszystko wychodzi, ja tak patrzę i zaraz mi też język wyjdzie, bo tak tu wunio, że no... No ja też głodny jestem, włoszczę Po prostu mnie to rozprasza mnie to, Ty to wiesz? nas chyba nie lubisz, bo ja na nie mogę popatrzeć, no. Ale chłopie, no nie wolno jeść dekoracji, nie? No Ale żebyś- to nie, to jako to dekorację obejść, to prawdziwe włoszty. Jest A jak wóżd, woniają. jest wóżd prawdziwy, fajnie wunio, ale on musi być na ozdoba, no to żeby się za chwilę ozdoby nie straciły, nie? Bo potem już na sumku nie z programu, no pusty Jak stół zostanie. wyłączą kamera, to... Wiesz co, ja się staram być zawsze silny, nie? Ale A może taką silną wolę jak ja? no właśnie nie wiem, wiesz co, nie wiem czy tak wytrzymam. Ja, Adam to zawsze mi tak gada, Bóg nie rozumie, często upadam. Ja mam fest silno wola, ta wola robi ze mną co chce. O, Słuchajcie, doczkajcie chwila, Ja, bo no ten ja. wóżd musi zagrać, nie? I jak on już potem zagro, to już To my później zagromy na nim ty. to wy na nim zagrocie. Na czym grocie w zespole? Gitara jest twoja, no, gitara, mandolina. czyli ty możesz pod No jak sobą robię aranże, to też na klawiszach, nie? instrumenty strunowe szarpane. Ja. Sharpidrutus. A ty? Tu się w Ja ogóle nie- grom, jeżeli chodzi na płytach, to grom na cyi. To jest właśnie mój taki instrument. Akordeon. No tak, akordeon będzie. To było dla Ślązoków inaczej przetłumaczył. Ja. No i moją domeną to jest śpiew, śpiew. Czyli śpiewasz. Ktoś to robić musi, ja. Pięknie śpiewasz, wszystkim się podoba. A dziołchy co? Też grają czy śpiewają? Tak, ja. Dziołchy tak samo najpierw śpiewają, a Marzenka do tego grywa na skrzypcach. Ale Co? niestety czasami grał na tamburynie, bo pierońsko nierówno. Coś teraz... Ale poszła na rytmika. Teraz... Tak. I wiecie co, to jest taki ten, że czasami się zdarza, że Ala zagra na ptaku. Ja.
Nie wiem, czy chcę wiedzieć, co było dalej. Proszę cię, opowiedz to tak, żeby nasz program jeszcze miał jakąkolwiek kontynuację. To jest taki z gliny, taki ten. Taki z gliny, taki wiesz... To jest śląski instrument. Ja. Tam chyba wody się leje, nie? I, No i on taki... Nie. To było ten co świergolo, albo to było takie... Świergolą, tak. To, No. tam się leje wody. Oni się tracą już tak pomału, to dejcie pozór. No. Także to jest... On tak jak powiedział, ona gra na takim ptoku, ale takim z gliny. Jak wiecie, tak jakoś łapie go jakoś tak i tak... O, No. coś takiego wychodzi z tego. Wyszłeś z tego, wiesz, mam nadzieję, że nasz program jeszcze będzie miał kontynuację. Zagrała na ptoku i wszystko mu wyszło. Tak. Wszystko mu wyszło na ptoku czy nie na ptoku, ten teledysk ma kontynuacja. Zaś mu to wyszło. Ty nie wiesz, jaki macie teledyski, ja ci muszę go dać. Rona, to się nazywa demencja starcza. Wiesz, Co zrobisz? I co? Przypomniało ci się, że macie taką śpiewka, taki teledysk? Ja, przypomniało mi się jeszcze, tam był ten King Kong, jakby tam coś było. Jaki King? To był Helmut Krieger, hopie. Ja, on miał, co miał, jaki medal? To jest mistrz Europy w pchnięciu kulą. Ja. Skąd wyście go wzięli? On tam u nas mieszka niedaleko. Ja. A ja miałem zaszczyt kiedyś z nim pracować. Zaś mu kula nosił, ja? To nie, ale w straży myśmy razem pracowali. Miejskiej czy pożarnej? Ja w pożarnej, a on sam na bramie. A ty się normalnie strażą? Ochroniarski, nie? Przez 8 lat pracowałem w zakładowej, zawodowej straży pożarnej jako kierowca. Tyś tam się narobił. Autem jeździł, nie? Ja. Największa robota Nie, to on było się- stanąć on się- rano do roboty, wiesz? Nie, on się go śmieje, bo nasza baza była w lesie, także myśmy nie mieli żadnych ani wyjazdów poza teren, bo myśmy musieli bazy No, pilnować. no to Kuwait go dali, to tam taka była Także- ta baza paliwowa, wiesz? tam koło Więzienna. także się nic nie działo, ale... Ale widział, żeś kiedyś ogień albo coś w tym stylu, Słuchaj, jakieś woda wiesz, leciała. jak cygareta się działo, zakurzył jak się paliło w Kuźni Rasiborskiej, to taki duży pożar co był, no to u nas było hasło 555, ci co to znają, to wtedy wiedzą, że to jest, wiesz, i biorą cię z domu, jak masz urlop chorobowy, to jest nieważne, wszyscy tam na bazę i 24 na dobę wtedy była służba i wtedy nas docenili, pamiętam jak wtedy dyrektor przyjechał do nas i powiedział, no tak panowie, ja wszystko rozumiem, że no zawsze tak się śmieją, że bo w straży się nic nie robi, że tam będzie praca w ręce parzy i tak dalej, że tu w piłkę grocie tego, no ale teraz widzę tak, bo ja pojadę sobie do domu, a wy tu musicie być, nie? Wiesz co, to był poważny temat, a ja mam do ciebie dedykacja. Bo ta dedykacja mają też nasze koleżanki sympatyczne i fest piękne, czyli Klaudia i Kasia Chwołka. Mają do ciebie pieśniczka Feuermany. Nad lasem widać błysk i kłęby dymu tyż. Hej ludzie, co tam się do licha dzieje? Na alarm bije dzwon, syryny słychać tun. Zaś zapach dymu wiater nam przywieje. Już Feuerwehra leci na sygnale. Szykownych Feuermanów wiezie tam. I żaden się nie boi ognia wcale, bo z siebie wszystko przeca musi dać. Na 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 na
więcej przeca nie potrzeba wam, bo w sercach ogień sami ugaszymy, a dla was niech zostanie ciepły kąt. Na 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 na. I co? Podobał Ci się teledysk? Ja, podobał mi się. Dziękuję bardzo Kasi i Klaudii. Pozdrowiamy z tego miejsca. To za bardzo nie pozdrowiej, bo Klaudia się zaręczyła, wiesz? To jak nie chcesz, żeby ten od niej przyjechał i też Cię pozdrowił, Cię tak pozdrowi, że Ci ani ta, wiesz, ta służba nie Adam nie po tym zawale, to co on tam może pozdrowić? No, ale wiesz, nie muszą wszyscy o tym wiedzieć. Aha, no ja. Jeździcie też Kai dalej ze swoimi koncertami, czy no po Śląsku? Nie, dalej Nie, też. też dużo właśnie gromy i jeździmy po Polsce. W Czechach my grali, w Niemcach, I w Hiszpanii w najdalej. Hiszpanii. No to wierzę, że najdalej, już trudno jest coś dalej znaleźć na zachód Europy. Kuncek Portugalii jeszcze może, nie? Portugalia by jeszcze mogła być. A coście tam robili w tej Hiszpanii? Tam też szlagierów słuchają? Ja, bo tam akurat był organizowany taki Scheißentreffen. To niemieckie biuro podróży organizuje. Tak, i wtedy nas tam właśnie zaprosili, bo jak tam robią takie właśnie zjazdy, to wtedy robią też Dzień Richtig Śląski. Jeden dzień podczas całego tam ich pobytu jest właśnie śląski, nie? Wtedy właśnie tam zapraszają takich właśnie artystów i tam jest cały taki właśnie wieczór, że się go dośpiewał się wtedy po śląsku. Nie? No i tam fajnie jest. Pamiętam jak ten Polaczek opowiadał tam na początku, to jak to już ruszyło, że tak mocno ich tam jeździło, to w tym sklepie jednym co było, to gorzoły brakło. Sami nasi tam byli. Ja miał kiedyś taka sytuacja, że zajechaliśmy z zespołem na Barburka i to była bardzo specyficzna Barburka. To nie było na Śląsku. To była kopalnia, ale poza Śląskiem. No, bo to też mamy. No bo poza Śląskiem też są gruby, to było w Małopolsce i tam chyba pierwszy raz robili Barburka, albo ten dyrektor do spraw socjalnych, co to organizował, to robił pierwszy raz Barburka, bo zrobił Barburka bezalkoholowo. To on zrobił błąd? To zrobił bardzo wielki błąd. Najbardziej na tym jego błędzie skorzystał sklep, który był naprzeciwko. Ten sklep wprowadził od godziny 18 do 21 zapisy. Były zapisy, a syn tej właścicielki dostał auto i jechał do najbliższego miasta wielkiego, do hurtowni, żeby przykupić. Aha. Także ja się do dzisiaj zastanawiam, czy ten dyrektor... Może jakiś ujek od niego był. Może to był jakiś ujek i on chciał dobrze zrobić, żeby ten sklep się też przyrobił. To była też taka Barburka. Wspominam ją zawsze. Szpetno pogoda wtedy była, ale o czym chcę gadać? Jak już gadamy o tych wszystkich wyjazdach, o tym, żeście najdalej tam jechali do tej Hiszpanii, że tam brakło w tym sklepie. Wyście tam lecieli samolotem, fligrem, czy cugiem, czy autem? Nie, powiem tak. Pierwszy raz tam jechali? Pierwszy raz tośmy jechali busem. Też musiało być wesoło. Ja, wesoło, bo wtedy jeszcze jechały z nami nasze żony, także była paczka taka, wiesz, no 9 osób, nie? Drugi raz to Czekaj, bo mi się coś nie zgadza. Albo kieroś miała 2 chłopów,
Albo kiedyś miał 2 baby, jak było 9 osób. Nie, bo to było tak, że ja jechał... Ja wiem, ty się, widzę, żeś nie zatrybił, jeśli chodzi o te moje liczenie. Nie, właśnie licza. No. Właśnie licza. No, Kto bo miał- Bogdan, ty, Danka. Jo i moja. Ja? Jo, Olek z tym, z Warzenką. No, Ala. ale była sama. I ja. Oj się. I to ona była. Ala była sama, richtig. Ja, bo następnym razem, potem żeśmy lecieli samolotem, to wtedy Ala wtedy wzięła Piotrka. Coś jest nie tak, Jowo muszę, chłopy, wszystko przypominać, co się dzieje w waszym zespole. Teledysków zapominają, nie wiedzą wiele ludzi jechało, kaj. Tam musiało być rychtyk wesoło w To tym już jest busie. ten wiek. Wesoło naprawdę było od samego początku. My w ogóle jak jakaś wyjeżdżamy, to jest zawsze tak się właśnie godne, że to jest wesoły autobus. Czy to z tego wesołego autobusa się wziął teledysk Jada po autobanie? Nie, to trochę był, jada po autobanie to było innego, jak mogę powiedzieć. Godej. Jeszcze dawno temu to jeszcze będzie... Obejrzymy, czy nasz program jeszcze poleci, jak Ja. to powiesz. Nie, to my jechali też do Niemiec zagrać, wiesz, ale to jeszcze w trójkę, jak my jako kumpliki my byli, to jeszcze był Rafał z nami. Adam miał takiego... Już wiem, co chcę go. Adam miał takiego Mercedesa. Co to był za Mercedes? To taki kamper, ale taki przerobiony. Przerobiony. On Ale jak, więcej było przeróbek czy jak- Mercedesa? jak wiatr wiał od tyłu, to 90 leciał i z górki. I my w Niemcach po autobanie tym autem, to no stiry wyprzedzały. I Rozumiem. to z tego się wzięło. Bo my mieli stresa wtedy. Nie? A Adam tak jechał, tą kierownicę obrócił w lewo, a auto cały czas prosto jechało. I wiecie co, bo musiał... Jak nie włączył kierunkowskaz, to się drugie włączały. Ale muszę wam to powiedzieć. Ja słyszałem, że to niby kawał, ale richtig to się stało naprawdę u nas, jak Jasiu jechał z nami i siedział, bo to była jego kolej, bo on tak Ja. Rafał siedział ze mną, a Rosław. Musisz tego dać. No i on sobie siadł przy mnie i my tak jedziemy, no a że to auto wolno jechało, no to Jasiu tak, wiesz, siedział i pilnował i tak kimał, nie? I tak się obudził, aha, dobra, i zaś kimał, nie? I tak zaś się obudził, ty, ale to jest dupne miasto, zaś Ausfahrt. Bo u nas było, wiesz, zjazd strzałka, nie, patrza, Ausfahrt. A tam my już jademy 3 godziny, aż tu jest drogowskazy na Ausfahrt. Tak było. To ja wam powiem Inkrzywic. Ja. I to też jest autentyczna sytuacja. Taki chłop się kupił w Holandii auto. I jedzie tym, ledwo się to trzymało kupy, nie? Już na Berliner Ringu już mało kapitalka robił, nie? Dokulął się przez Zgorzelec, nie? Pierwsza mechanika samochodowo, nie? Tam na ten plac wjeżdża, nie? Wyłazi, jeszcze miał te żółte holenderskie tablice. No i wyłazi, no zagląda, żadnego nie ma, patrzy, jakiś uczeń idzie, nie? Go do te, sztyft, chodź same, no bo chyba mi auspów urwało, może jakiś szwajs aparat, by to trzeba było heftnąć. A ten uczeń tak zagląda na te tabliczki żółte, woło, szefie, niech pan przyjdzie, bo jakiś Holender przyjechał, nie mogę się z nim dogadać. Dobre. Ale dobry jest rychtek wasz teledysk, wasza śpiewka o tej autobanie i teraz się ją obejrzymy. Jada som po autobanie, jada som. Fajnie mi, bo sprowadzone auto mam. Widzę, że po lewym pasie mijają mnie. Jak to jest? Przecie targom fest. Jada som po autobanie, jada som. Fajnie mi, bo sprowadzone auto mam. Myślę, że znowu w balona zrobili mnie. Dali mi jakiś stary szrot. Zrobia się tuning i wtedy to bydarwą. Wszyscy niech widzą, że to ją.
Jada som, po autobanie jada som. Fajnie mi, auto nowe mam. Polska gola, Larmo jest już przed stadionem. Z całkich Niemiec, z całej Polski, wszyscy jadą w te strony. Kamraty z Dortmundu, Kibolec z Chorzowa, Handysy z Düsseldorfu, naszym kibicować dziś chcą. Autobany zacieśnione, ształy są już we Olszynie. Każdy jedzie jak potrafi, nawet od rąk ktoś płynie. Krakusy, Warszawioki, Kaszeby, Zagłębioki, Wrocław i Opolskie, naszym kibicować dziś chcą. Ale dojechaliście tym waszym busem tam a nazad, ja? Czy nie? Tak, dobrze się sprawował, chociaż taki był moment, jak żeśmy wtedy spali w hotelu i auto tam stało 2 dni, no wiesz, trochę chłodno było, tak wiesz, no chociaż to było lato, ale było, no nie wiem, może było z plus 10 na przykład, nie? No i że rano wyszło, nie, no to co, no to będziemy się zbierać, nie, no to ja idę auto polić, nie? No i fiu. A z rury jak z komina gminy, wiesz, na fiu. A taki dojdziesz tam przez okno. Dojść tam, patrzą przez okno tego, nie? Myślę, co oni tam robią? A wiesz, ja cały czas pucuję i kurczę, no nie chcę chycić, nie? Ja mówię, dobra, jeszcze raz, nie zdać. I on tak putu, i taka kupa dymu. Ten wyszł z tego domu i tak stanął, szybko patrzy, co to jest. Dobrze, że po straż pożarną nie dzwonił. A my szybko uciekamy, bo zaraz będzie dzwonił po bólę, kurde. Ale nie, to by źle nie było, bo ty poprzedniej nocy to my tam mieli te fory. Ja. No. A to wyście tam byli na weekend? Ja. Na wczasy, czy na... Nie, my tam grali. Graliśmy tam. My tam grali. Dla takiego klubu to był taki... Schützenfest. No, Ja, do myśliwych tam. Bielefeld to było. Bielefeld, ja. Czyli jechaliście normalnie do roboty. Ja. Można by tak powiedzieć, ale my to robota tak kochamy, że my się tam tak odpoczywamy. Ale o robocie nic nie piszecie, żadnych teledysków. Wy no piszecie tak, albo o jeździe po autobanie, albo o sąsiadach, o szpiegu, albo o tym, jak się odpoczywa, czyli o długim weekendzie. No, długie weekendy są fajne, bo do nas przyjeżdżają z Chorzowa często. Na długie Ekipa, to my weekendy. zaraz tam, wiesz, grilla, kociołki, te sprawy. No. My bardzo. My No, w sumie, my wiesz, jak lubimy się tak długi trafi długi weekend, to my przeważnie każdy wykorzystujemy. Albo oni do nas, albo na my maksa. jadziemy czasami do Zalesia tam, nie? Tam do nich, ja, Gorce. w góry, w góry tam jedziemy. Muszę wam powiedzieć, że chyba te wasze umiłowanie długiego weekendu się przenosi na widzów, bo ten teledysk, Długi Weekend, w 2014 roku, czyli zaraz po premierze, na naszej liście szlagierów gościł w podsumowaniu długo, lekko kwartał. O, No to fajnie. fajnie. Zdobył fest dużo głosów. No to trzeba następnie kręcić. No, kręćcie następny Długi Weekend, a my obejrzymy teraz ten Długi Weekend, kiedy zdobył tyle waszych głosów. Muszę wam powiedzieć, tutaj i wszędzie, że festy lubię te długie weekendy, kiedy przeca
miesiąc porobisz, miesiąc i drugi, a zaraz po tym zaś się weekend długi. O ja. Oh, oh, yeah. Życie fajne, yeah. Oh, oh, yeah. Zaś odpoczna się. Oh, oh, yeah. Życie fajne, yeah. Hej, pomyśla, że długi weekend zaczął się. I na zegródce gryla zrobimy, szlagier maszyna, z płyty puszczymy. Hopy bir piją, baby klachają, a po zegródce bajtle lotają. O ja. Oh, oh, yeah. Życie fajne, yeah. Oh, oh, yeah. Zaś odpoczna się. Oh, oh, yeah. Życie fajne, yeah. Hej, pomyśla, że długi weekend zaczął się. Teraz posłuchaj się, Karlus i Fryla. Przecanie idzie robić w niedzielę. Na serio weźcie te mojego danie. Od nierobienia nic wam się nie stanie. Oni. Oh, oh, yeah. Życie fajne, yeah. Oh, oh, yeah. Zaś odpoczna się. Oh, oh, yeah. Życie fajne, yeah. Hej, pomyśla, że długi weekend zaczął się. Tuż Joeno poszedł na chwilę po płytę i kaj się ten wóżd stracił. Nie wiem jaki wóz. Jaki wóz? No od Bergera. A A to był jakiś wóz? Nie, to nic nie wiedział. Otóż nie. Jo się chyba nogą przeżegnął. I tuż Jowum chciał dać płyta. To możesz to zrobić. Dobra, To był ale jakiś wóz? Widziałeś wóz? o tym wóżcie to jeszcze trzeba będzie pogadać. Pogadamy. Płyta wądową w Gieszynku Ja. do dziołchów. O, do Dowoz dziołchów. za ten wóżd to trochę myni. Tak rychtyk to płyta No jest... ten wóz styknie. Tak, Rychtyk to płyta jest dowóz, szlagiery, listy szlagierów. Ta płyta oczywiście możecie też u nas kupić. Styknie, że zadzwonicie. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111. 789 099 111 to numer do sklepu. A jakbyście chcieli przyjechać do Rybnika, to oczywiście możecie, bo w Rybniku w sklepie Szkolak przy ulicy Kościelnej 5 wielki sztand ze śląskimi szlagierami, tam możecie te płyty na miejscu kupować, a wy kupować nie musicie, no ją dostowocie. A dziękujemy bardzo. Razem z wóżtem. Dziękujemy bardzo. Ja. Dobry wóżd był? Przykład dobry. Jaki, Naprawdę wóz? Jaki wóz? To zaś do nas przyjedziecie, ja? I się wsypał. Ja przyjedziemy. Na pewno. Przyjademy. No wierzę. Ale musi być wóz, bo dzisiaj nie było. Następnym razem też będzie nasz dzisiejszy program już pomału dobiegł końca. No, na pewno przyjedzie szlagier maszyna na wóżd i na pewno widzimy się jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Zapraszam Was fest pięknie. Od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie listy szlagierów po śląsku, a za tydzień w niedziela widzimy się zaś w szlagierach i wicach. Byćcie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia. Ciao. Pa, pa.